Hello lab, nagkaon na ka lab? Oh, humana ko kaon lab. Ikaw diha lab, nagkaon na ka? Okay raman ko dili magkaon lab kay mabusog raman ko sa makadungog ko sa mong tingog. Ay, kilikon mabugay ko nimo lab oy. Psst, Migoy. Uy, Migoy. Kajut lang lab ha kay nanawag ako amigo. No. Unsa man? Kuyog ka magtagay ta oh. Na masuko man akong uyabay. Ngi mahadlok man ka nang imong uyab panangid aron dili masuko. Na mananghid sa ko ha. Oh, sige bay. Hello lab, Oh, ngano day ito lab? akong barkada lab nangahagit og inom nako. Dayon lab, unsa may problema ana? Musugot ka mo kuyog ko? Oh, musugot ka ayo. Sure, dili ka masuko. Ngi ngano musuko man ko oy. Nya dugay basin dugay kami mo uli. Ay sus, okay ra na lab oy. Lab, Ah. dili laki ka pareha sa ubang bayi. Ngano rin ang ubang mga bahay lab? Ang ubang bayi manggod kay masuko og mukuyog ng uyab nila mo makipag-inom sa barkada. Ay mga gwapo man to ilang uyab. Naina ni magbatasan oy. Mas lain pag agnawong.